Holh theih lo le prophecy biaphuan bak ah hin si. Zeicahdah mah hi tin ka ti tiah cun holh theih lo kong hi biatak cem i a domi hi keimah ka si. Midang nih hin ka pommi an pom ve ko le cun keimah nih atu ka chimmi hi vawlei cung pumpi ah keimah lawng pommi a si lo. Atu ah hin mino cathiam nan tam cang le mirang holh holh mirang ca rel khomi an tam cang le mu. Atu internet ah hin aan nawn ṭhang kong khi kau hna selaw rel cio hmanh ulaw keimah a chimmi bantukin Bible study tuahmi nih cun an chim dih. Holh theih lo ai lawm i au sawmi hna cu cawnnak reprap nei lomi pawl khi an si. Bianabia David lah te pawl bantuk he tiah he au mi bantuk pawl khi an si. Cucaah cun Bible ṭha te biafang study a tuahmi pawl nih hin cun ahohmanh nih an pom lo. Zeicahdah Laimi nih hin holh theih lo hi tluk in kan uar ti ahcun ti a ruang pahnih ka chim la. Laimi nih holh theih lo kan uar tuknak a ruang pakhat cu ti carel khomi kan um lo. Lai Bible lawng kan rel khawh. Mirang Bible kan rel kho lo mi tampi a zapi nih mu. Kawl Bible hmanh a rel kho lomi an tam tuk. Mizo Bible kha an rel a rel khomi tlawmte an um hoi. An rel khawh cemmi cu Lai Bible a si i Lai Bible cu atu ahcun Saya Hoi Cung Tum zong nih a kan lehpiakmi a um cang i Dr. Rual Uk zong nih a kan lehpiakmi Bible a um cang nain hi hna pahnih nih Bible an kan lehpiak i kan neihnak caan cu nai te lawng a si. Kum li nga ruk te lawng kha a si. Cu hlan vialte hi ka pu Dr. David Van Bik nih a kan lehpiakmi Bible lawng bak hi kan relmi si. Holh theih lo kan zum le zumhnak zum lonak caah source pakhat te lawng rinhchanmi bochanmi source kan neihmi te cu ka pu Dr. David Van Bik nih a kan lehpiakmi Lai Bible thiang pakhat te lawng bak hi a si. Mirang kan rel kho lo. Cucaah cun mah hi kan Lai Bible a poinak cu a hmaannak le a ṭhatnak hi a tampi ve ko nain a derthawmnak te van langhter ka duhmi cu holh theih lo timi biafang hi Mirang Bible ca Mirang Bible ca version timi Bible an leh cio-mi kha version ti si le mah kha version tam khan King James lawnglawng bak ah hin dahawh unknown thak timi cafang bak hi agnostos unknown tinak si agnostos mah kha Greek Bible ah agnostos ti kha a um bak lomi kha King James nih khan amah zumhnak in unknown timi kha a chap le thang ti lawng te ding kha unknown thang a ti sual le unknown kha sirsawt in a tuah le mah cu a tuahmi King James man ah voi ruk lawng biafang a um bakmi cu daw kan Lai Bible ah cun holh theih lo timi biafang hi voi 20 le voi sarih bak a um cu. Greek Bible ah holh theih lo timi biafang pakhat zong a um bak lomi King James man nih khan mah kha unknown a ti nai kha nak zawn biafang te kha italicized italicized timi cu a um lomi muzin ah a um lo caah original ah um lo caah a lettu nih a chapmi si caah unknown timi kha a chap caah khan a chapmi biafang te kha silsawt in a tuah. Kan Lai Bible ah cun holh theih lo timi biafang bak kha dawh voi 20 le voi sarih bak um cu. Mah hi ka Bible zoh usalaw hi New International Version ti si le maw? Mah hi New International Version ah hin unknown tongue timi hi holh theih lo timi hi pakhat zong a um lo. Zei ruang ah dah a si kan ti si ahcun Saya Biak Vel nih a ka chimhnak ahcun Dr. David Van Bik nih kan Lai Bible ca a rak kan lehpiak lio ah hin computer chan rak si lo. Computer hi a hmuh zong kan rak hmu rih lo. Zei chan dah rak si ti ahcun typewriter, typewriter he ti tuk lio caan tete kha a rak si. Le mah kha ah khan Dr. David Van Bik nih a ṭialmi ca vialte a kut i Bible a lihmi a ṭialmi vialte type i a tukpiaktu khi atu Pastor Vel i a pa si. Pastor Biak Vel i a pa ka nu ṭa si cu. Ka nu he ṭuan kawi ṭa faran si. Pu Mang Nek, Saya Mang Nek a kan thih tak cang. Cu nih cun a rak ṭap piak viar caah khan a theih. Cu nih cun a chimh ta. Le zeicahdah Lai holh Lai Bible ah hin holh thei lo timi Greek zong ah a um lomi, Mirang Bible zong ah a um lomi Lai Bible ah mah tluk in a tam ti ahcun Dr. David Van Bik nih Bible a leh lio bak ah hin Khrihfabu pakhat Hakha holh thei lo a uar taktakmi Khrihfabu pakhat an ra. Mah cu nih cun mah hi ka biafang te holh thei lo ti i na kan leh piak lo a si ahcun na Bible hi kan nih Khrihfabu cu kan hmang kho la lo ti an rak ti. Holh thei lo ti i na leh lawng lawng ah na Bible hi kan nih nih cun kan hman lai ee tiah an rak ti a ti. Cucaah cun ee nan hmannak ding si ahcun kan ti piak ko hna la hme teh a ti le holh theih lo a ti duahmah le mah kha King James i holh theih lo a ti lonak zawn tiang zong khan holh theih lo ti a ṭheh piak viar ciammam na le seng lei in suh suh pong holh theih lo timi biafang hi voi 20 le voi sarih bak kan Lai Bible ah a um. Le mah kha kha an zoh le an rel peng tikah khan holh theih lo hi Bible ah a ummi le Thiang Thlarau laksawng lakah pakhat bantuk ah Laimi nih khan kan pomnak a ruang pakhat cu. Pei Mirang Bible nih zeitin dah a ti ve, Greek ah te zeitin dah a ti ve ti khan a hlatmi kha kan um lo. Atu zong ah hin Bible sianginn a kaimi le cawnnak sang a neimi cu kan tam tampi nain Greek a rel ai leh la kho tawk zong cu an tampi ko cang. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih chimrel hi an nei ve lo. Cu hnei si cu ka hnei si cu Greek nih cu ti ti cu timi a um lo tikah hin anmah zong nih hin dothlat hi an huam lo bia ma sing maw an dothlat ko zong i mi huat lai hna an phan i an chim duh lo ma si maw zong ka thei bak lo. A chim hlei zong an um lo. Atu an thi ning law Bible ah a um bak lo i he zapi nih an holh peng ṭhiam i holh thei lo dotu hi Laimi nih kan nei men la lo. Reverend Dr. Ngun Mang nih cun COVID in na thi lo i holh thei lo dotu dingah Pathian nih an zuah le sela a ka ti. Voi thum do COVID in ka zawt le ka thi lo cu. Zeidang zong cun thi khawh si nain tu tiang cu ka thi lo i holh thei lo dotu dingah an zuah tiah amah nih cun a ti. Le kha ca khan mah kha kha a ruang pakhat si. Cun holh thei lo timi hi a poi ngai. Zeitluk level tiang thla kan phak ti ahcun ti khua cheukhat Laitlang ahcun zan an van i pum le hla an van ruai le holh thei lo minung pakhat nih hla in a sak ciammam le a tang ummi pawl kha ngaru chiat pha nai nai man tuk an rak tur ciammam an i hlok ciammam le an ma ti lo. Zan kim na ji hlei ka tiang na kha kan an tur ciammam le a donghnak ahcun zeidah a cang? Phung chim um ti lo, kawlawm khol zong um ti lo, tawlaw sak zong an phiat dih, chairman zong a dir kho ti lo. Minung pakhat dir le kha a tlai tuk cang, thlacam silo it ko cang hna si, lawi hna si an ti le. Holh thei lo hla lawng bak cu an va sa le zeidang pumnak a si sin vialte kha an phiat dih le inn ah an a zungzal cun silo an a caan caan ah te khan an le mah kha i ai luam rawmi le kha thlarau nih a tlak rawmi kha bantuk sining a uar cangmi kha cu khawmpi te pawl crusade te pawl zong ah mah kha aa um lo bak ah khan cun Pathian theihpi lomi le Pathian chiti thuh lomi le Thiang Thlarau ai phuang lomi ah khan ruah viar a si. Bible ah um ve selaw ka dohnak ding sullam cu a um bak lo. Holh theih lo timi hi a dongh cang le dongh cang lo kong hin pom ning phun thum um. Phun khatnak cu holh theih lo cu thlarau thil pek pakua lakah ai tel bak mi a si i nihin ni tiang zong hi Thiang Thlarau nih a pek rih timi pom ning mah cucu atu ah an pom cio ning pom ning kan doh pengmi Bible biatak a virhkhawih i ṭha te a hlathlai i a duh lomi nih kan doh pengmi zumh ning cu a si. Cun pom ning pahnihnak cu holh theih lo hi a rak um ko nain Biakam Thar ṭial dih hnu a si tiang Bawipa nih minung hna sinah a herh a timi vialte ai phuan dih cang i Khrihfami kan i hruainak ding caah a biathiang Baibal a kan pek i Baibal ning in van kal cang u a kan ti i Baibal kan i tlaih tiang hi thlarau thil pek kha a rak um i cu hnu cun a dong ve cang timi pom ning pom phun hnihnak um. Phun thumnak cu atu keimah pom ning bantuk holh theih lo timi hi a um hrimhrim mi a si lo. Pathian pekmi thlarau laksawng ah ai tel lo. Baibal hrimhrim ah a um lo. Minung nih kan serchommi, minung nih kan phuahchommi a si. A dong ding zong um lo, a dong lo ding zong um lo. Na chim ti lo kha a dongh si ko. Mah kha na tuah chungah khan cun na umtermi a si i thlarau nih cun an pe lo, nangmah nih na chim caah na umtermi a si i chim ti hlah law a dong ko lai hei ti khi si. Kha zeitindah na chim khawh ti si ahcun atu nai kan chim cang bantuk khan Bible ca cu a tam tuk. Kan Lai Bible hmanh kha phun thum phun li kan nei cang. A kan lehpiak tu Bawipa dawtnak thawngin Kawl Bible a um, Greek Bible a vai, Mirang Bible an um, Korea holh phun kip in Bible cu leh a si. Asinain mah hi vial kan nih kan Laimi nih hin cun Bible kan leh ahhin Mirang dawh an leh ko cu. Mirang an leh le Dr. Rual Uk nih a kan leh piakmi cu New King James si. Saya Hoi Cung Tum nih a kan leh piakmi hi King James rua. Ah, Dr. David Van Bik nih a kan leh piakmi hi TEV timi Today English Version a si lo le Good News ti zong ah kawhmi Bible chung khan a kan leh piak. Le mah hi Mirang in an leh le mah cu Mirang pawl le zeidang zei Bible zei Bible a va si ah khoika dah a hram thawknak a si tiah cun a hram thawknak an lehnak cu Greek Bible si cu. Greek Bible in ra. Mah cu Greek Bible Paul zong nih hin zeitindah Mirang Biakam Thar i a rak ṭial kan ti cun Greek holh in a ṭial cu. Mah cu Greek holh ahcun a holh thei lo timi biafang cu a um lo cu. Cucaah cun Bible i a um lomi thlarau thil pek cu anmah serchommi a si ko hnga lo ahcun zeitin hme thlarau nih a pekmi cun Bible ahcun um lo cun a um hnga timi kha ruah ngaingai. Holh thei lo cu a ummi hrimhrim a si lo. Thlarau thil pek zong ah ai tel hrimhrim lo. Holh thei lo a dong le dong lo cu chim ti la lo a dong ko la. Na chim peng ahcun na umter peng a si ko nangmah caah. Zeizia um lo de tiah Lai Bible hna cun a um khawh ne. A um lo pi rum rero cu Lai Bible ah cun an ṭial ko hnga. Mifim pe in si ve cu. Keimah nak hmanh in an fim deuh ka let tampi in. Dr. David Van Bik te hna cu kan ni pawl nih cun a sir hmanh kan sik lo. Zeitindah cu bantuk minung nih cun million ngan nih cun holh theih lo hna cu a chap khawh ne. Zeitindah kan Lai Bible ah a um ning si ka van chim lai mu. Tuan deuh ah ka chim cang bantuk khan Greek original text bak ah hin cun Kolosa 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 timi cu Greek ca si i thang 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 ti cu a taktak cu cun T O N G U E thang timi cu tuchan le bak ah cun kan hmang ti lo all use si bek holh hlun si zeidah si kan ti cun thang cu atu cun leido si cu leido si deuh cu a hlan ah cun holh language hi timi zaka ah hin thang hi an rak hman mah kha Greek holh ah cun kolossa ti si le Mirang Bible cheukhat i thang ti nan leh i Mirang Bible cheukhat i language ti nan leh mi biafang a si mah kha kolossa timi khan glossary glossary timi khi Mirang ca Mirang cauk cheukhat ah ca an ṭial an ṭial an ṭial le a dongh lei kam bik ah glossary timi biafang fianternak an tuahmi khi mah khi Kolosa in a rak rami. Cun a caan caan ahcun mah khi khi Bible ca a hman ning biafang bak ahcun dialectos ti a hman le dialectos timi cu atu dialect le minung pakhat atu ah Falam holh le Hakha holh hna cu kan i lo tuk i mah hi dialect lawng Falam holh le Hakha holh i different languages ti ding si lo Falam language Hakha language ti ding si lo an chimmi kan theih dih kan chimmi an theih dih ve ti bantuk hna cu dialect lawng si kha bantuk dialectos ka si Mirang nih dialect an timi hi Greek i dialectos timi in a ra mah kha biafang kha dawh hman le Pentecost ni zong ah khan holh thei holh dang i holhnak hi zeitik in dai thok kan ti cu Pentecost ni a si Pentecost ni ah kan Thiang Thlarau kha a rak ṭum ciammam le khuaruahharnak thil pali a cak pakhatnak cu zei thli bantuk bak in a hrang ciammam a ti pahnihnak ah te an umnak kha a hninh a ti palinak ah cun zei Thiang Thlarau kha mei ban lei bantukin mei a si nain lei bantuk te khan a rak ṭum le an cungah ai fu palinak ah te Galilee holh in an holh viar a ti maka 120 inn chung i Thiang Thlarau an hngakmi kha Galilee mi lawng te an si le Thiang Thlarau kha an hngak ciammam le Galilee holh lawng te an holh nain midang nih khan anmah holh viar in an rak theih. Atu kan Laitlang ah holh theih lo holh mi mu ba la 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 cha la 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 chai la la lei timi pawl khi kan holh in kan theih ṭung lo. An chim ning tein kan theih. Kai dan na ta na kal mi ah ka van lut la. Mah ka kha King James lettu nih an zei lung dek chuak hnga? Thang lengkui si timi ma khan an nawn timi kha an rak ṭheh sual. An ṭheh zong ah khan an nih kha pinya ta pa pa bakin mei cu muzin ah original ah um lo caah ti khan sirisawt te an rak ṭhehmi kha mah kha Bible lettu nih Mizo hna nih an leh tikah tong in an tong a ti dingmi kha tong hriat lo timi khan aan nawn kha an leh chih an leh chih ti tikah khan King James kha an rawk hlei lo le King James kha a hi cu si ṭung lo an ti le anmah King James committee lila nih khan an remh ṭhan ciammam le mah cu cu New King James Version ti mah kha New King James Version ah cun aan nawn timi theih lo holh lawng kha um cang i holh theih lo theih lo timi kha an phiat dih King James kha an rep ka hi kan pat an ti ca an rep an rem le aan nawn kha an hlo dih le holh theih lo kha um ti lo holh theih lawng um. Cu caah cun Thiang Thlarau nih a rak pekmi hna laksawng cu holh theih lo tu si loin holh theihmi tu rak si. Minung nih an hman holh, an thiam lomi holh, thawngṭha bia phuannak ca an herhmi holh kha a rak pek hna. Holh a pek. Holh cu leh khawhmi si. Holh theih lo cu leh khawhmi si lo. Kha caah khan mah kha King James kha ti an lehmi khan aan nawn timi a sir sawh ti hi cu ai telmi si lo timi kha annih nih cun a taktak in an leh chih dih le Mizo Bible hna cun ṭong hriat lo ti kha ah khan a chuak cang. Mah kha kan Lai Bible hna an van leh ve tikah khan kan Lai Bible zong an leh tikah hin khoi Mizo nih teh zeitin dah ti ve, khoi Kawl nih teh zeitin kha an ti ve ti kha aho paoh nih kan i cawn cio la ti hi zumh a um. Kha caah khan mah kha King James i aan nawn timi kha an i cawn an i cawnnak thawng in a rak rami si le King James zong ah voi ruk lawng bak ummi kha kan Lai Bible le bang ahcun khati a leh Bible lettu hna cuti deuh cun rak kan tuah piak khati khan rak kan ti piak timi anmah duh ning in an lehter tikah khan an chap vima le voi 20 le voi sarih tiang bak a umnak mah kha ngaihchia bak si. Nain anmah King James lila nih khan cun an rem viar cang le kan nih vial nih kan pai tuk lo le a poi ko hme cu tu ah hin kan chim ah le kanmah tu kha mi tlau kan lo deuh cang le a ziah tiah cun hmete in a boruak nih khan kha bantuk le a cakmi minung kha an tam tuk tikah kan nih hi ka mio kung hrawng lawng i ai hel pengmi kan si tikah khan anmah tu kha anmah chim zah kha kan chim kho ti lo. Cu cun a minung zong nih khan sau tuk biakinn chung an tlikpi hna le an rokter cangmi si tikah khan kha bantuk nih khan a lem cang hna le holh thei lo a um sual la lo ti a phangmi minung an rak tam tuk. Lamkaltu ramthok lei i kan hmuhmi holh cu Thiang Thlarau nih a rak pekmi holh cu ti pei mipi lakah an rak hman. Mipi lakah an hman le asinain Korin chungah kan hmuhmi holh cu biakinn chungah an hman. Pumhnak chung an hman. Le zei bantuk pumhnak chung hman dah si kan ti si ahcun holh cu a si veve ko. Holh cu ai khat bak. Le zei holh an ti tawn ma hi hi. Thiang Thlarau nih holh a pek hna nan ti le minung nih an neihmi holh an ti le language bata zaka Kawl holh cun a chia to bata zaka bata zaka timi cu Korea bata zaka miphun pakhat nih a neihmi holh Japan bata zaka Myanmar bata zaka Chin bata zaka Khumi bata zaka kha bantuk a bata zaka si kha bantuk a Thiang Thlarau nih holh khawhnak a pek le khuaruahhar tuk si cu cawn bak lo in rak pek hna cu atu ahcun a kan pe ti lo mah kha lawng te kha a pek hna le thawngtha bia phuannak caah a caan ahcun Pathian sin thlacamnak caah Pathian sin ah khan holh phun dang nak an thlan cam le Pathian sin ah khan thil mi nih an theih lo ding mi chim khawhnak ca hna khan an rak hman ve. Mah kha Kawl in kuat khannak a ngan 14 a hme pahnih pathum i a chimmi kha si. Holh dang i holh i holh dang i Pathian chawnh cu minung sinah bia chim si lo i Pathian sinah bia chim a si a timi hna kha Pathian chawnhnak thlacamnak caah khan holh dang in ai chawnh. Atu hna Korea holh in Pathian sinah thla ka cam kho cu Korea holh ka thiam ahcun Kawl holh zong ka cam kho cu le ka hin bianabia ka chung le hi Kawl holh an thei hnga lo. Lai holh lawng thiam mi an si hnga. Asinain keimah tlamtlin lonak pakhat khat ka chung le nih thei hna la si ti ka duhmi kha Kawl holh in Pathian sinah khan ka cam khawh. Maw mah kha bantuk kha si. Le asinain zapi pumhnak caah cun a lettu an um lawnglawng ah khan nan hman la ti. A lettu timi cu Kawl holh cu leh awk ṭha, Japan holh cu leh awk ṭha. Be tua ma le cun khoika dah na kal lai ti a si. Ti bantuk khan leh awk ṭha. Atu i an chimmi ba la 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 sha la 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 chai la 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 timi cu ai let kho bak lo. Anmah zong nih an let kho la lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a pekmi lih i chimmi cu lih lawng in leh awk ṭha. Hmaan te chimmi cu hmaan tein ai let kho. Lih i chimmi cu lih bak leh ve hau. Ti lo cun ai let kho lo. Cun Thiang Thlarau nih holh theih lo a pek ah hin holh theih lo holh khawhnak holh theih lo ka ti sual lengmang holh theih lo hi um lo. Miphun dang holh i holh khawhnak Thiang Thlarau nih a rak pek hna cun a let khotu zong kha a pek chih hna. A let khotu um loin a pe hna lo. Cu cun thlarau thil pek lakah hin pakhat um rihmi cu zeidah a si kan ti ahcun mah hi Pathian sinin a rami thlarau laksawng a si maw si lo timi thleidan khawhnak laksawng a pekmi minung a dang ti an um rih. Mi nih an lih in bia hna an phuan nak hnga lo. Na phuanmi na lih bak si. A ti khotu the speed the gift of designing the gift of designment ti si le Pathian sin a rami a si maw si lo ti thleidan khawhnak laksawng a pekmi a dang ti rak um le kha ni kha piat piat ta ta bak in hi cu Pathian sin rat mi si lo an ti hna. Kan ni cu mah kan ting ṭung lo le thlarau thil pek hi Bible a tampi a chim nain kan ting kan ting an ti nain anmah serchommi holh thei lo le biaphuan lawng te hi an nei ciammam le a buai khawh ning cu bak tak a dang vial an ting kho ṭung lo le hi ririm nih hin ngaihchia ngai kan sinak a langh. YLCF upa pakhat nih Rengkun ah hin Lai Jankung Lai Christian Fellowship i hruainak um le mah i upa pakhat nih hin a rak ka ti cu a luan ciami kum thum ah khan Pathian nih bia a ka chimh le ti kan ram hi kum thum chung a buai la le cu hnu ah cun kan ram hi a dai cikcek te la le mah cu chung vialte cu Facebook na hmang la lo a ka ti a ti. Kei nih kai thawh le Pathian ka chim le vei hi ka zum lo zeicahtiah cun Pathian nih hei vei ṭha tuk in Bible bia in a kan chimh ko rawh cu pek la lo ka ti. A taktak ah zoh hmanh kum thum a rau cang le pei a dai maw kan buai saling te si ko lo me maw a cu bang Pathian nih Facebook va hmang hlah ka ti ti hna cu kha bantuk lawng te kan si ko cu. Zeidang laksawng vial kan tin khawhmi um lo biaphuan biaphuan le holh theih lo phuahchommi chim lawnglawng kan tuah khawhmi si le Pathian kan puh. Mah hi modern day blasphemy timi Pathian tuchan volhpamh timi hi te Pathian Thlarau nih a tuah lomi Thiang Thlarau tuahter mah nih duh paoh chim riangmang i Thiang Thlarau nih a chim timi hi Thiang Thlarau volhpamh ṭihnung ngaingai mi si. Pa volpam mi cu ngaihthiam an si lai, Fapa volpam mi cu ngaihthiam an si lai, Thiang Thlarau a volpam mi cu tu chan ah siseh, hmailei chan ah siseh, ngaihthiam an si lai lo tiah Jesuh nih a chim hna. Mi ṭihnung ngaingai. Thlarau nih a tuah bak lomi mah i tuah komi le mah i duh paoh i chim komi hna Thiang Thlarau puh hi kan ralṭha bak. Holh theih lo timi cu te Bible ah a ummi si lo caah thlarau pekmi zong a si lo ti hi keimah nih ka hmuh fian bak mi thil a si. Pahnihnak ah zeidah a dong cang, zeidah a dong lo kan ti si ahcun te mah kha kan chimmi hi a area kau tuk te hnga dak maw vai holh theih lo lawng si lo a dang kip pawl zong kha a van kal in a kau tuk te hnga dak maw ka thei lo nan mu van chim ko ning law a dang a tangmi thlarau thil pek vialte holh theih lo lawng cu ai tel lo mu holh theih lo zaka ah hin zei thla si kan ti si ah cun a hmaan mi cu miphun dang i holh i holh khawhnak kha a rak pekmi si. Holh theimi tu miphun dang holh tu a ummi holh tu kha a rak pekmi hna kha si le mah kha thlarau atu ah zawtdamter khawhnak laksawng hei ti bantuk, cu khawh cun khuaruahhar thil tuah khawhnak hei ti bantuk, cu khawh cun miphun dang holh le holh khawhnak, mah cu holh cu leh khawhnak, Pathian sin i a rami thlarau thil pek a si maw si lo timi kha thlarau thil pek vialte kha a dong pek cang tuchan ah a pe ti lo Pathian nih ma cu ka chim duhnak. Holh theih lo kha cu a va um lo lawlaw si ko le a ummi Pathian nih a hlan ah a rak ummi miphun dang holh i holh khawhnak le leh khawhnak thlarau bawmhnak i leh khawhnak mu cawnnak si loin kha pawl vialte kha a dong pek cang. Kha rak ka hal zeitindah a dong na ti khawh ti a rak ka hal. Holh theih lo cu kan Lai Bible ning i kan hei hman ca khan kan hei chim lengmang le si. Holh dang in holh cu zumtu hna caah si loin zum lotu hna caah hmelchunhnak a si timi kha Bible kal ning si. Kan Lai Bible cun holh theih lo cu a va ti vial Lai holh kan va chim tikah kan holh theih lo kha kan pom lo i a um lo kan ti bu zong kan chim lengmang cawk kan Lai Bible nih kan kan influence cia cang le mu. Le Si si. Ha mah kha zeidah kan chim duhmi a si kan ti si ahcun mah kha Bible nih a chim duhmi cu an cawn bal bak lomi holh bakin Thiang Thlarau bawmhnak bak i bia an chim khawh tikah khan zum lotu hna nih an zoh ciammam le an khuaruahhar tuk hringhran le Jesuh zumh khawhnak caan. Atu ka fapa hna nih hin ngakchia te lawng si rihmi nih hin capan holh hna cawng lo bak in capan kal bal lo bak in Thiang Thlarau bawmhnak in nal taktak in van chim selaw ka ti ka lau ko la cu te cu Pathian khuaruahhar va si ve ka ti ko la cu. Cun ma cu pakhat nih cu ti a chimmi zong cu a dang pakhat nih pakhat nih Funisia holh hna in thawngṭha a chim hnga le pakhat nih a cawng bal bak lomi Funisia holh zong a thei bal bak lomi nih a rak lehpiak ve hoi cu. Mah kha khuaruah mah kha zum lotu nih an hmuh tikah khan Pathian sunparnak thil ti khawhnak hmelchunhnak ca an lak le Jesuh zumh khawhnak ca an rak hman. Mah ka chim duhmi si. Zum lotu ca hmelchunhnak timi kha. Zum lotu hna nih zumh khawhnak caah Pathian thil ti khawhnak, Pathian ai phuannak hmelchunhnak pakhat bantukin an cohlan. Zumtu nih khan cun Pathian ai phuannak kha an hmuh cang i Jesuh cu an cohlan cang caah kha holh dang i an holh khawhnak hmelchunhnak hmang khan Pathian zumh khawhnak ca an hman kha si ti loin mah kha Pathian nih a zumtu hna a pekmi hna holh an cawn bak lomi holh i an holhnak thawng in zumtu hna nih an zoh le a hmaan ṭung a cawn bal ṭung lo Pathian thil ti khawhnak hei si ko hi Jesuh a tho ṭhan taktak ko hi te timi Jesuh cohlan khawhnak ca hmelchunhnak ca an rak hman. Atu ah di di de de da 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 la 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 cha la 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 timi cu zum lotu ca zei hmelchunhnak hman si lo. Mah khi ti an chim ruangah ahodah a piangthar? Aho dah bata Khrihfa a lu zei Bible dah a hmaan bik timi cu te vai lihmi Bible hi cu ani chiat an nei cio ko holh chim ahcun mu derthawmnak kan nei cio chambaunak an nei cio keimah zong nih let ning law ka lihmi ah khan chambaunak tampi um la khattale zawn ah pakhat lehmi nakin ka khen deuhnak um zongah khattale kam ah khan ka derthawm deuhnak kha um thiam la ziah Bible cu a chah tuk cu a chah tuk caah khan duhning tinmi i khen khawh lonak tete kha a tam duh tuk. Cucaah cun zei Bible dah a dik bik ti lam ahcun ti original an rak ṭialmi Bible cu a um ti na loin mah kha he an copy hmasa bikmi ai neih bikmi Greek Bible kha a dik bik. Le Greek cu tiah duh paoh in kan rel kho maw ti cun kan rel kho hoi lo. Greek holh anmah tluk i thiam i Bible hna rel khawh viar ding khan cun kan cawng kho hoi lo. Kha tikah khan zeitindah kan tuah ne lai kan ti si ahcun Bible ca hi uk khat lawng hmang loin uk hnih uk thum hna lungfian duh ahcun a buainak zawn tete le theihharnak zawn tete kha cafang pakhat hnu pakhat ka he ti i ba ka ni te zeiti ka ni te zeiti ka ni te zeiti ti zoh i saka di tuah khawh ka ca a ṭha bik. Lawm. Atu saya David Van Bik a lehmi Bible zong cu hol thei lo a ti nak zawn dah ti lo ahcun hmun dang ahcun a ṭha tuk ve cu a ṭha tuk cu a lai holh thiam ning zong a holh thei lo ti nak zawn te kha mah hi cu zong cu mi nih an tuk caah kha ti khan a tuahmi si kha ka zumhnak nang ka hal mu ka zumh ning tein ka chim la thlarau laksawng ka tingco a timi cu mi hrokhrawl bak ah ka chiah na thlarau laksawng hi Biakam thar lio ah a rak pek hna tu chan ahcun a um ti lo a dong pet cang kan ti hna kha thlarau laksawng tu chan ah thiang thlarau nih a pe ti lo amah kha zoh si holh dang in a holh khomi hodah um ti tu ah thlarau thil pek lakah pakhat simi miphun dang holh in mu cawn bak loin Thiang Thlarau in a chimter khomi pakhat tal kan theih hna maw tu ahhin a let kho tu teh Korea pa kan ram ah hong thawngtha hong chim kan let kho lo Thiang Thlarau nih Korea holh a cawng bak lomi pa holh leh khawhnak a pek i a let khomi pakhat tal an um maw? Thiang Thlarau nih zawtdamter khawhnak laksawng mi kut ah a rak chiah i an duhmi paoh an rak damh khawh hna. Cu bantuk laksawng a pekmi cu atu vawlei cungah nan theihmi minung pakhat tal an um maw? Kan Laimi lakah pakhat tal an um maw? An um ahcun chim u. Ka dam lo hi si ka ding peng ka va ton hna la. Sizung kal ka thiang si ka cawk kho si cawknak kai harh cang. Sidin lengmang a buai thlak tuk ka ka va kal ka va fuh hna la an um maw? Ka kai lawm tuk. Kei cu ka man tuk hal paoh kha ka duh le mu. Kha zawt damternak Zawt damternak timi Pathian nih atu ah mizaw a damter maw kan ti ahcun a damter. Divine healing a um. Keimah nih thla ka campiakmi hna zong Bawipa nih a damhmi hna an um. Keimah le keimah zong thla kai camh le Bawipa nih a ka damh caan um. Voikhat le bang cu khampat ka um lio ah ka rak zaw le dawhaw ka tunu te ngakchia te si rih. Nute ra hi thla ka camh ta hi ka zaw hi ka ti le dawhaw Bawipa ka pu hi damter ko ti le ka dam cu. Khuaruahhar bak si. Mah kha bantuk kha kanmah nih healing power kan neih caah si lo. Gift of healing. Zawt damter khawhnak laksawng, thlarau laksawng kan tin caah si lo. Zawt damter khawhnak thlacam, zawt damter khawhnak laksawng Pathian nih a pek hna ahcun zawt damter khawhnak kha a pek ti cu an kut ah a chiah caah an damh thluahmah khawh hna. Kei cu thla ka cam lai pakhat a dam lai pakhat a dam men la lo. Kha ca khan kha bantuk i mah cu zeitah um tuning si tiah cun tu chan ah Pathian nih mizaw a dap ning cu healing gift a kan peknak hmang in mizaw kha an dam in aho thlacamnak thawng paoh khan Bawipa ka fai van damter ko hi san kan tlai lo kan timi te kha Bawipa nih a ngeih caah vancung in a van dammi tu ka si. Kan kut ah healing kip a kan pek bia si lo. Mizaw an dam tikah aho thlacamnak paoh in Bawipa nih thlacamnak a leh ahcun an dam kho. Kha caah khan Bawipa nawl seh damnak cu Bawipa nih a kan pek khawh. Biakam hlun lio vei zultu hna chan lio cun a rak si lo. Laksawng timi cu pekmi hi to laksawng si cu ka angki zong laksawng an ka pekmi si le ka duh ah kai hruk la ka duh ah kai chiah la ka nawl si. Pathian nih laksawng bantuk in a rak pek hna tikah kan duh paoh in hman khawhnak nawl kha a rak pek hna. Le mah kha zultu hna chan lio a si. Cucaah cun thlarau laksawng zeital a tinmi um hnga maw an ka ti tikah hin ti tuchan ahcun Bawipa nih thlarau laksawng a pek ti lo caah a tin ding zong ka nei lo. Tin lo ding zong ka nei lo, tin ding zong ka nei lo. Bawipa nih a pe ti hrimhrim lo. A dang zong ahohmanh nih an ting lo. Bible ca kan fimnak biachim thiamnak a pek, hngalhnak biachim thiamnak a pek ti ti pawl ka um nain fimnak biachim zong hi fimnak biachim thiam tu ahcun a cawn bak in dawh kan cawn ko rawh cu tu ahcun he ca kan cawn mi ca kan rel mi umtu kan i zoh mi hoi her kan i zoh biachim kha kan cawn tam paoh le biachim kan thiam ve. Thiang Thlarau peknak thawng in si ti lo. A bawmh cu a kan bawmh men la nan kip bantuk a kan pek caah cun si ti lo. Ka ca kan thlarau thil pek Bible ca a ṭialmi vialte khi pakhat hnu pakhat bak an zoh dih lo mei an ting ti maw an ting ti maw ti zoh dih hmanh pakhat hmanh tuchan minung nih an tin lo an tin ti lo mi lawng te an si dih. Tluk lam hi cu thlarau thil pek lakah ai telmi si lo. Mi tluk khawhnak, mi tlukter khawhnak laksawng pakhat cu a pek i ti ka Bible ah um lo le mu. Le tluk hi keimah zong nih mi an thla an cam i an tluk lio hi ka hmuh lengmang. Le Korea ka hmuhmi le bang cu a tong man tong hna lo mai a biakinn mai a chuah ciammam le thla cam pa kan pa ke khin a thin le nu pathum bak van luang sammi bantukin an i ngal viar. Asinain keimah kha thlan ka cam ah keimah kha ka tlu kho lo. Keimah kha tlu ve ning law zeicahdah ka tluk ti kha ka thei hnga nain keimah kha ka tluk bal lo tikah khan a ruah awk ka thei lo. Le tluk he tin an tlu thluahmah ko le tu mi ka cu a tlu lomi ka cu kan tlu bal ve lo le. Nan pakhat kan hmuh khawhmi vialte cu um. Bible caah hin Pathian nih a tawnghthammi hna cu khuaruahhar in a hman hna. Kannih cu thlacamnak in kan tlu le kan tho ṭhan le kanmah te kan si. Pum kan fel ning le fel lo ning zong kanmah kel te, thla kan cam ning le cem lo ning zong kanmah kel te a simi kha kan tam. Le mah kha tluk kha zeidah a ṭhatnak a si ne timi kha ruah ngai awk um. Cawkawh cun Khrihfabu cheukhat ahcun te Bangalore ah hin AG tha tum le pakhat pa nih thla cam le an hnu lei in nu an si ahcun nu nih tin an bawh cia hna hi. Thla an van cam la le an thlu la le an lu kha cuaipia concrete cungah an i khak la le an i huai la le hika an lubik hi hika lubik cu hi mazu FSC na kan i thong la lo ti si cu hika lubik hi tuang ah ai huai la le an thluak a thi lut la le an thi sual la an ti le Thiang Thlarau nih a tengh hna la le an lubik kuai sual la le an thi sual la ti an phang le an hnu lei in an domh hna cu Thlarau i le hei tengh pa a lubik kuai la domh hna usi ti pa cu le ka lung piang bak lo kei cu Thiang Thlarau nih cun maw a lubik kuai lak cun a tengh hnga ruat hmanh u Khrihfabu tampi ah cun thlei lo zong cun ṭha lo an thluk ah khan a hmual pin bak le a cheu le cu biakinn chung ah khan puan an chiah Zeicahtiah puan an chiah ti ahcun thlan cam ah khin puan an chiah. A zia ti ahcun Mirang deuh le vei deuh kha cu an i pum an tu chan cu ka lei zong si ve ko cang. Sakat khup can pawl hi ai pum mi hna khi tikhin an i tengh tikah khan an lang sual lan ti le kha hna pawl khuhnak ding ca khan puan kha an chiah cia. Thiang Thlarau nih a tengh la le a lang la ti hna kha cu Ka zong ka ruah ngai awk. Thiang Thlarau nih sakat tawi ai hruk ca thei hnga lo maw? Na Bible ah um lomi si le mai kong hi tampi i ceih hmai awk le veih awk ngaingai zong ka ṭha lo. Bible nih thluk kong hi tampi a theihpi lo. Saya cheu saya pakhat pa cun Bible a thluk a um lo na zei thluk a tam tuk ti le kha a thlukmi pawl le tuchan thlukmi ai lo hoi lo le zei va kha kha vai pung tette ta la awk a ṭha tuk lo. Thiang Thlarau nih a pekmi gifts gifts of Spirit, Holy Spirit lakah thlarau laksawng lak thlarau thil pek lakah hin thlarau lak thlarau thil pek ti ding si lo thlarau laksawng ti hi hman bik gifts of spirit ti si le thlarau laksawng ti kha a ṭha bik le mah hi thlarau laksawng lakah hin apostle timi hi um bik God placed some apostles some pastor, some evangelist ti si le a cheu cu evangelist bantukin a rak hman hna Thiang Thlarau nih mu Thiang Thlarau laksawng lakah kan doh apostle hna ai tel cu kha zohman si apostle timi te lawng kan van zoh ta la apostle sinak ding caan thil pathum bak hin a hau ha lamkaltu an pakhat kan zoh a si ahcun apostle sinak ding ca bak ahcun Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu kha mit bak in pumpak in a hmumi minung a si la ti si. One must personally witness the resurrected Jesus ti si le a tho ṭhanmi Jesuh kha pumpak mit bak in a hmumi si la ti si. Pahnihnak ahcun apostle sinak ding caah cun khuaruahharnak signs and miracles kha tampi tuah khawhnak nawl a nei la timi kha Korin kuat hnihnak a ngan 12 ni khan a kan chimh. Ngan 14. Khuaruahharnak kha tampi a tuah kho na ti si. Le kha tikah khan mah kan zoh tikah khan kan Bible ca kan zoh tikah Jesuh a thawh ṭhan hnu mit bak in a hmu lai timi a si tikah khan Jesuh cu vancung a kai cang caah khan a zeitin hmanh in Jesuh cu kan mit cun kan hmu kho ti lo le cucaah cun tuchan ah apostle se an um kho ti hrimhrim lo timi kha a fiang cang caw. Cucaah cun apostle timi Thiang Thlarau laksawng lak ah pakhat a simi apostle hna chan lio lawng a rak um i tu chan kan chan ah a um ti lomi hrimhrim nih hin a dang laksawng vialte zong hi a dong ṭhan kho dingmi an si dih timi kha fiang tein a langhter. Atu ah zoh ko sih thlarau thil pek zong hi Korin an ṭial hi Bible lakah hin Korin kuat khatnak hi tuan pawl ah an ṭialmi si. Le hnu deuh kan zoh i an van ṭialmi epistles pawl kan van zoh tikah cun thlarau thil pek kong khi pakhat zong chim ti lo. Cawk cun anmah an dam lo zongah khan mah kha thlacamnak le thlarau gift gift of healing an neihmi tete khan an i damter kho ti lo. Zeidang si ai tu khan an si khawh tawk khan an i thlop cang. Timote hna kha zeitin dah a ti kha? Ti lawng ding ti loin wine kha va ding pah na paw fah ahcun ti si cang kha. Amah Paul zong kha a taksa a thorn in the flesh ti si le chuntu le dotu a nei le a taksa chungah hin thla cam lengmang a dam kho ti lo. Bawipa nih ka vel na ca za ko. Ka ka bantuk khan anmah chan lio hmanh ah khan a tek cuahmah mi gift a si. Ka ca khan Cu ṭeh cu chuh cu si cu. Bible ca lakah cun Bible ca ahcun a zungzal in thla cam u ti um. A zungzal in thla cam u ti um le a zungzal timi hi ruah thiam hau. Atu ah hin thla cam seh atu kan ka innchung nu hna nih hin thla lawng te cam peng seh rawl zong chum hlah seh bazar zong kai bak hlah seh zing in zan tiang cam peng seh law ka fale zeithlan lawh hnga? Keimah zong nih hin innchung ah thla lawng cam peng ning law leng zong a chuak bak hlah ning an dam lo an sianginn zong hi tuaktan pi bak hlah ning law Pathian lei ah kai pe ngai timi ka innchung hmanh nih hin a ka tlik tak ruangmang khawhmi si. Le cucaah cun a zungzal in thla cam u a timi hi dong lo cat lo in thla cam peng u ti khi cu a si lem lai lo. Ti khan kha nifatin thla cam u, thlacam caan hi nei peng u ti pawl khi chim duhmi si lai ti ka zumh. Le Bible nih cun thilak in thla cam u ti kha cu a kan ti lo hrimhrim. Le thlacamnak a thimi hi vawlei cung pumpi ah hin kan thei thlu lai thei thlu ca thei thlu khawh mi cu si lo si a si lo nain thil har ngai mi si thil tam ngai mi si a tam ngai la a tam ngai la atu Korea te hna bantuk thlacam ṭhawnnak ram le bang ah khan cun an thi len la thi lawng man si lo rawl ul ruangah gastric nei mi zong an tam tuk le kha caah khan thlacamnak timi hi a cheukhat cu thla lawng an cam cu thlacam cu a ṭha tuk asinain kanmah nih thla kan cam i Bawipa bawmhnak kan hal ding a um bantukin kanmah nih kan tuah dingmi kha cu kanmah nih kan tuah dingmi si ko. Khrihfabu pakhat an rak um. A khua ka chim la lo, nan i phurung sual la. Biakinn sak khawhnak ding ca thla an cam ciammam le Bawipa nih a pek hna. A sak an huam lo. Zipo thut an huam lo. A satu ca thla an cam nawl ciammam le a satu Bawipa nih pek nawl hna. A phiah an huam hoi lo. A phiahtu ca thla an cam nolh. Thlacam lawng a biakinn caah Pathian an hal, a saktu caah an hal, a phiaktu caah an hal. Kei cu Pathian nih inn saknak a ka biakinn saknak a ka pek lo cun keimah tein ka si khawh tawk in ka sak. Kanmah nih kan phiah. Oh, ka bantuk kha thil ṭha a si le. Cucaah cun thla la cam tuk i zeizong tuah lo kha cu si hnga maw? Cu ko cun thla cam cam i thilak hmai i thla va cam bih timi cu Pathian zong he ai lawm ka zum lem lo. Zeicahtiah cun nunnak cu Pathian laksawng si tikah khan kan nunnak cu kan dawt ding si. Cu ko cun Pathian nih hin zeicahdah thluak a kan pek tiah cun mah hi an thluak hi hmang hna selaw an thihnak ling le an nunnak ding hi thei hna seh. Mah hi vial hi a za, mah hi vial hi cu a si ti lo ti kha thleidan khawhnak nei hna seh tiah Pathian nih a zatawk bak in thluak a kan pek ti cu minung hi. Mah kha a hmang thiam lomi kha cu rawl an ul la le mualpho in an thi la maw ke.